Y continuando cu otro topico, presidente di Camara di Comercio, señora Daphne Lejuez, ta satisfecho cu e reunion cu e Comision Financiero di Parlamento a cana. Esaki ta mustra cu Parlamento tin atencion pa diferente punto cu representante di mayoria negoshi aki na Aruba tin riba comercio. Den sala di Parlamento, Camara di Comercio a presenta preocupacion y sugerencia na Parlamento pa tene cuenta na momento cu trata e presupuesto 2005. Comision Financiero di Parlamento tabata atento riba cada punto. Nan tin mas den tres area cu nan tin area di preocupacion nan ainda, cu ta parti di personeelskosten nan, nan kier mira un reforma mas lihe cu posibel di aparato gubernamental, nan ta habri pa e sector priva pa realoca si tin cierto hende nan cu por ta por pasa pa e sector priva y lo alivia e parti gobierno. Nan a papia di gasto nan halto cu mester haci algo cu esaki, so esaki ta pisa hopi hunto cu otro nan como lo mi menciona. E di dos area ta parti di goederen en diensten, compara cu aña pasa nan a wak cu esaki a subi y nan ta comprende. E organo cu ta representa mayoria doño di trabou na Aruba ta kere cu gobierno mester cuminsa actua. Parlamento tambe ta consciente cu mester traha riba diferente punto. Nos sa cu parti personal e parti goederen en diensten e interes nan ta preocupacion nan cu pa e direccion cu nos a bay diferente aña nan den mehoracion di compra di pueblo, den reforma nan cu mester a tuma luga, cu sigur nan tambe ta aplaudi, a trece cierto alivio nan otro caminda y tin area nan cu nos tin cu traha riba ainda. Na varios siman, Parlamento tin diferente reunion importante pa evalua e presupuesto manera mester ta. Scucha y traha hunto, semper ta trece un miho resultado. Bij hopi bon, nos tin un oportunidad pa expresa nos preocupacion, nos observacion y tambe pa por fin por papia cu Parlamento y miembro di Parlamento cu ta aanwezig over di e presupuesto di 2005. Un punto principal cu na varios ocasion Camara di Comercio a trece padilanti ainda ta un prioridad. E situacion di personal di gobierno ta un situacion dificil pa atende cune. Esey ta keda un preocupacion, mas nos ta wak, esey ta e gasto di mas grandi actualmente, nos ta kere cu ta importante pa busca un solucion pa esaki. Nos a papia cu Parlamento ta presente tambe over di diferente opcion pa esaki, pero definitivamente cu mester baha tin baha. E mundo pa inversionista na Aruba ta amplio. Camara di Comercio ta kere cu gobierno por pone mas enfasis riba e parti aki. Pa inversionista, awor cu nos ta sinti hopi fuertemente di kere tambe gobierno cu ta hopi importante pa atrae inversionista di afo. Pa por haci esaki, en berdad, minister di Finansa ta trahando duro pa por haci nos tax regime mas atractivo, pero fuera di esaki tambe tambe tin hopi otro factor nan cu mester wordo traha riba dje. Entre otro tambe pa baha e cantidad di burocracia cu tin actualmente, ja, e wachttijd cu tin pa permiso nan, pa proceso nan innecesario, cos nan cu ta tuma mucho tempo, cu no ta asina atractivo pa un inversionista bin Aruba. Pa ATV Canal 5, Amida Farah Boekhout.